The rain has stopped. Come with me. Let's pick some matsutake. Signs of treasure hoarder activity here. They must have come to these ruins. Let's go deeper inside. Paimon sure hopes Ganyu's information is reliable. There aren't many guards here. Looks like their plan to draw away the Abyss Order's forces really worked. One with my blade. Goba, get them! Swift and merciful. Rain outlines your fate. Incoming! More signs that a treasure hoarder was here. This should be the right direction. But why does it feel stranger and stranger as we make it deeper into these ruins? Be careful now. Paimon's right behind you.
This looks like a person. Could it be the Grand Thief? Why is he in that position? Is he praying to something? That's... Why is the Statue of the Seven hanging upside down? And the statue's hands... Paimon remembers they're normally holding an orb, right? But this statue is holding... What is that? Paimon has a really bad feeling about this. And the Grand Thief hasn't moved an inch. Hello? Are you okay, mister? He's dead. Paimon doesn't feel so good. Let's get out of here, and fast! We should report back to God. Ah! Now what? We can't stay here! Quick, run! Speed of light. No, my sword! You cannot spy on the secrets of the Abyss. You have come here. You have seen our secrets. For this, you must pay the price. As a herald, I will mete out your punishment. An Abyss Herald? Dainsleif. Oh, I thought you were just a couple of pests that stumbled in here by mistake. So, you are with Dainsleif, that constant annoyance in our affairs. Did he send you here to die? His resistance against the Abyss has gone nowhere for a long time. There is nothing you can do to change the tide. The Abyss is unstoppable. What is this power? I've never seen it before. Careful, please don't get cocky.
fine. Out of the frying pan, into the fire! Don't blink! Force my blade. Rain outlines your fate. Incoming! Hey! This power, it seems familiar. I see. So it's you. You are the one. In that case, I shall stay here no longer. What a tough battle! Are you okay? Oh, such a strong enemy! Who knew the Abyss Order had Huh? What is it? Oh, right, yeah! We're near the exit now. So, we meet again. A little sooner than I had expected. Hey, it's Dane! Judging by your expression, it seems you just experienced something quite strange. Could it be that you encountered an Abyss Herald in those ruins? Huh? How did you know that? I've been on the Abyss Herald's trail. I didn't expect to an inverted statue of the Seven, holding abyssal power in its hands. No, I have never seen such a thing during my time fighting the Abyss, though I have had my suspicions. Tell me the rest of what happened in there. So you escaped the ruin depths filled with abyssal power, and then? And then, as we got close to the exit, an Abyss Herald suddenly... We fought a big battle with that Yes, this is a rare opportunity and... Let's go! A rare opportunity? No, my sword! Nice and spicy! Swift and merciful. Ring cutter! Speed of light! With sword from shadow! One with my blade. Boba, get them! Spirit blade. Attack! Incoming! Nice and spicy! You're toast! A touch of frost. No, my sword! Speed of light! Those Abyss
mages just now? Were they trying to ambush us? No. They were just digging through these abandoned ruin guards looking for something of value. Oh, is that so? The Traveler here seems to like doing that a lot, too. Looking for chaos devices, chaos circuits, you know, that kind of... They wouldn't be searching for such ordinary objects. In fact, I was nearby investigating precisely because abyss mages often come out from that ruin to explore. They seem to be searching the remains of ruin guards for a certain valuable object to take back to the ruins. However, they look disappointed, so it would seem they haven't found it yet. Well then, why didn't you grab one of them just now? I certainly don't mean to be merciful towards these monsters of the abyss, but I have a feeling that their plan with this object is of major importance to the entire Abyss Order. One cannot discover the truth behind it through interrogation. Or rather, these Abyss mages likely fear something else much more than they do a painful interrogation. Paimon is getting goosebumps thinking about all this. All right, we shouldn't waste too much time here. Let's continue our search.สวัสดีครับคุณเจมส์เพิ่งไปทำซาลาเปามาครับวันนี้พักผ่อนไม่ได้ออกบ้านฝุ่นเยอะครับที่นี่วันนี้เราหวัดดี5 รอบแล้วครับอันดีคือการทักทายว่าพร้อมแล้วครับ Say hi ว้าว It was worth the trouble. I let my guard down. Let me weave you a verse. Incoming. Cut to the chase. คุณน้องชายมุนลิยังไม่ตื่นเลย โอ้โหครับ Don't blink. Hey. With sword comes shadow. Got lucky that time. At the frying pan, into the fire! The scourge of evil remains. Speed of light. Nice and spicy! ผมพักแล้วนะ นอนดูคุณโก้ดีกว่า ครับ At the frying pan, into the fire! Rain outlines your fate. Nowhere to hide. Good. Bubba, get them!
Seems wherever we find an abyss mage hideout, ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวยังไม่รู้ครับเลยอยากกินอะไรที่ชื่นใจและอาหารที่ให้พลังงานเต็มที่สักหน่อยช่วงนี้กินไม่เลือกเลยครับผม There are no coincidences in the world. Everything is the fruit of seeds planted long ago. ถ้าเรารู้สึกไม่เป็นธรรมชาติของเราก็เหมือนกับร่างกายเขาบอกว่ามันขาดอะไรบางอย่างครับ Forget it. Just some needless musings. The connection between the Abyss Order and the Ruin Guards is by no แต่ที่ means ผมรู้ incidental. เกี่ยวกับระบบฮอร์โม Rather, น they are both ไม่ branches ใช่ผม that รู้ have หรอก grown out and มันมีงาน up วิ from จั the ย same roots below. Branches? ฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายเรา What do you mean ตัว exactly? ไขมันจาก Both สารขับไข originate มัน from ที่ an ดี ancient nation that was destroyed 500 years ago. มันทำให้ฮอร์โมนเราพลุกพล่านครับ The Abyss Order and Ruin Guards ทำให้ฮอร์โมนเราเป็นปกติ after the หลาย destruction ตัว of that nation? ครับ Oh. Speaking of ก็เลยฮอร์โมน Conria, ต้อง that's really หมาย a ถึง super ancient name. เรา Oh, right. As ไข a มันที่ guide. ดีครับ Huh? มีความสำคัญมาก You have memories เหมือน of กัน being ครับ there. But that nation was destroyed 500 years เราได้เอ็ด ago. สักวันหนึ่งแล้วเราก็มากินหมูสามชั้น Is that so? Well, เมนูไหนก็ได้อ everyone ย่างเงี้ย has ครับ their ที่มันไม่ใช่ secrets. ทอดมะ You did not อะไรก็ pry ได้ into ที่ดูแล mine, สุขภาพ so I shall not pry into เนื้อ yours. ติดมันมันจะ But รู้สึก if you would like to มี tell กำลัง me, ทันที I will listen. ต้องลองดู So, So that's the complete คอเลสเตอรอล story, huh? Hyman thought that you ran into that unknown god first. ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว I see. คอเลสเตอ So รอ your ล first คอเลส memory เตอรอล after coming to this world was being Cholesterol awoken by your brother ได้ from จาก within สัต that ว์ meteorite. เป็นไขมัน It ที่ได้ seems จาก your สัตว์ brother woke up first. But the question is, how ได long กิเซอรอล before เป็นไข you? มันที่ได้จาก And then your brother told you that the destruction of Kanria plunged the whole world into chaos, and that you two should leave this world called Tevat? The destruction of Conria? He's That destruction you witnessed, that's history from คุณเจม 500 ไม่ส years บาย ago. It หมายความ seems the first time ร่า you งกาย awoke น่า in จะ this ใช้ world แบบ was ว่า indeed during that period. ดูดซับแร่ธาตุทุกสิ่งทุกอย่างโปรตีนเพื่อไปสร้างเม็ดเลือดขาวเพื่อสู้กับไวรัสครับ because he woke up แล้วทีเนี้ย first. ถ้าหายป่วยใหม่ And it ๆ ก็ was คงต้อง shortly ทาน after เย that อะ that อะ you ครับ encountered an unknown god ต้อง who ทานหมาย blocked ถึง your ทานของมี path, ประโยชน์นะครับเย so อะ you couldn't escape. Oh, Paimon knows this part really well. I understand. When you awoke at that time and hurriedly tried to leave for another world, you didn't know anything about Kanria. But now, since you have come to gain some understanding of Tevat, you are able to guess that the war you witnessed all those years ago must be the war that ended Kanria. Am I right? Ah, if that's the case, you must have been flipping through all sorts of books during our adventure these past few months. Before going to Mondstadt, you had just looked at some vague materials. Later, we managed to gather a whole bunch of old books from all around Mondstadt and Lille, but you told Paimon they were useless. So, the whole time you were just trying to learn more about Conria so you could find your brother? Oh, yeah. You can travel around the 7 nations to find the 7. But where can you go to find a nation that was destroyed 500 years ago? I probably know more about Kanria than both of you. Kanria was a nation without a god. Not because it had a god that died or abandoned them, but because it never had a god to begin with. It was a powerful nation, built purely by humans. An unprecedented, flourishing, and glorious civilization. It was the pride of humankind. A nation without a god? Later events unfolded just as you remember. It was all destroyed by gods. You mean that... 500 years ago, the gods descended upon the world and brought desolation to Kanria. The pride of humankind was uprooted and crushed, like a weed removed from the garden of the gods.
How could that be? The history books don't say anything about that. Yes, well, continuing to discuss the past now will only dampen our spirits. Let's keep moving. I will tell you more of what you want to know as we continue our search. Speed of light! Nice and spicy. Boba, get them! One with my blade. Rain outlines your fate. Incoming! Hey! Ah! Huh? Yeah. Out of the frying pan, into the fire. Eat this! Forth, my blade. No, my sword! Let me weave you a verse. Don't blink! Huh? With sword comes shadow. From whence you came. Nice and spicy. Incoming!
are ruin guards and abyss mages. Dane was just saying how these ancient machines are from Conria. So, did Conria have a lot of ruins that needed to be guarded? No. Ruin Guard is the name modern people have given these machines. No one called them that 500 years ago. These ruin guards were known as field tillers by the people of Conria. Field tillers? What a strange name. It's not like you think. Field tiller was just a code name. The people of Conria like to give code names to their weapons. The land is not to be tilled with farming tools, but rather is to be fought for with steel and blood. This is how the field tiller came about. Fought for with steel and blood? Well, that's an interesting way of understanding tilling. Paimon doesn't think it's a very positive interpretation. After the destruction of Conria, these masterless field tillers went completely out of control. They wandered aimlessly over the centuries, gradually spreading to every corner of Teyvat. Perhaps resonating with the sorrow of other civilizations lost to time, they found their way to various ruins across the land, where they lie dormant. That sounds so sad. Once you understand more, those details won't mean much to you. But no matter their past, all that remains of them now is the danger they pose. So destroy them all. One with my blade. Rain outlines your fate. Rain cutter. Speed of light. Nowhere to hide. Submit for judgment. For my Not good. With sword comes shadow. From whence you came. One with my Huh? Let me weave you a verse. Out of the frying pan, into the fire. Huh? This abyss maze dropped a talisman. Could it be a communication of some kind? This talisman seems connected to the Abyss Herald. But why would an Abyss Mage be carrying it? Perhaps it really does contain information about their operation. But Paimon can't read the writing on it. Is that the script of Conria? Engulf the faith of the enemy in flame, and bring glory to His Highness the Prince. What? Is that what it says? Loom of Fate, initial operation. They, the Abyss, seem to be carrying out a large operation. The keyword here is Loom of Fate. It seems like they are still launching the operation, or rather, are still conducting preliminary tests. Loom of Fate? What's that? From the horrible feeling Paimon's been getting, those eerie ruins are super likely to be related to this. So, Dane, what message does this talisman contain? I'm reading it now. An ambitious operation. But some parts are difficult to understand. How so? In short, the first phase of the plan is related to Osile, Overlord of the Vortex. The Overlord of the Vortex? You mean that guy? What do they want with Osile? I know of your past heroics regarding Dvalin, and I also know of the Abyss Order's role in the Storm Terror incident. Though you may not have been aware of it at the time, you were thwarting an Abyss Order operation similar to this one. Last time it was Venti's old friend. This time it's a huge ancient god. The Abyss Order keeps setting their sights higher and higher. Will the Abyss Order use their lies and dark magic to corrupt Osile, just as they did Dvalin? No.
From the contents of the talisman, this operation goes one step further. They won't just corrupt Osial's mind. They also plan to use the ancient technology behind the field tillers to completely transform Osial's body. Is that even possible? So wait, the Abyss Order wants to make some... Very few people today truly understand the civilization of Khaenri'ah. Though, of course, the accuracy of that understanding itself is difficult to judge. Only the Abyss Order has consistently sought out the remnants of Khaenri'ah. Despite being far from human, they seek out this lost human civilization quite persistently. The talisman's message states that they will use the defiled statue as a base, attaching Osial's limbs to construct a mechanized god. And the new core that shall replace the orb usually held by the statue of the Seven is the eye of the very first field tiller. The eye of the very first field tiller? Oh, Paimon gets it! All those Abyss mages are looking for the special eye, right? It would seem so. This whole thing keeps getting more complicated. But Yes. According to the talisman, the eye should be placed in the hands of the defiled statue, thereby imbuing the newly born god with the power to topple the divine thrones of Celestia. Oh boy, the Abyss Order sure isn't holding back with this plan. Since no one knows where the first field tiller is, how about we take the information about the statue as the starting point for our investigation? Yeah, that tone-deaf bard is too difficult to track down anyway. Let's go to the cathedral first and ask around. Maybe we'll learn something. The cathedral. Huh? What's the matter, Dane? Nothing. Let's get moving.โอเคครับคุณเจมส์เข้าดิสคอร์ดครับ สวัสดีครับคุณเจมส์รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเหมือน ต้องการกินอะไรเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วไม่ผิดเลยเป็นปกติ ไม่ใช่คำว่าโยโย่คือเราไม่รู้ว่าเอาเนี่ยเราไม่รู้ว่าอาหารนั้นมีประโยชน์อะไรแต่ละชนิดคล้ายๆกับเราคุมอาหารไม่ชนิดของอาหารครับชนิดของอาหารไม่ถูกนั่นคือโยโย่ก็คืออันนี้คือถ้าไม่สบายร่างกายสมมติว่ากินโปรตีนไม่พอเขาจะสลายโปรตีนไปทำเม็ดเลือดขาวสลายเราก็จะผอมลงนะครับใช้พลังงานจากสมมติว่าไม่พอก็เผาไขมันเผานั่นจนเราผอมนั่นแหละเวลาคนหายป่วยใหม่ๆก็เลยผอมคือสลายพลังงานแร่ธาตุนะครับไปใช้เป็นเม็ดเลือดขาวเพื่อต่อสู้กับไวรัสเพราะว่าไม่มียารักษาไวรัสได้แต่เม็ดเลือดขาวรักษาได้สู้ได้ครับก็เป็นปกติครับก็โยโย่มีอย่างเดียวก็คือเราไม่รู้ว่าอาหารนั้นมันคืออะไรครับมันเอาง่ายถ้าพูดภาษาตลาดก็คือกินอาหารที่เป็นอาหารขยะนะครับ
processed food อาหารอมน้ำมันที่เป็นน้ำมันปาล์มนะครับน้ำมันกวาดใสคุณเจมส์น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องน่าจะเข้าใช่เข้าใจอาหารอยู่แล้วคุณเจมส์ได้ยินไหมครับคลื่นขาดผมคิดว่าคุณเจมส์ฟังที่ไหน Is there time for a quick snack? I'll whip one up in no time. คลื่นขาดซ้อมวแปดยังครับยังไม่ชัดพูดว่าไงครับ21เริ่มชัดแล้วครับว8คือรับทราบใช่ไหมครับอันนี้ยังไม่28ครับยัง ตอนนี้โอเคแล้วก็นั่นแหละครับโยโย่คือความหมายของคนที่ไม่เข้าใจการดูแลตัวเองไม่เข้าใจว่าอาหารนั้นให้อะไรครับไม่ก็เลยกินครับ อยากกินชื่นใจกินได้หมดแต่ขออย่างเดียวก็คือต้องรู้ว่าอันนี้ให้อะไรครับมันยากมากครับไอ้ที่ว่าต้องรู้ว่าอันนี้ให้อะไรอันนี้ยากที่สุดถูกทุกอย่างครับเหลือแต่ข้าวตัวกะเพราหมูกรอบข้าวต้องไม่เยอะนอกนั้นจัดเยอะหมดเลยครับระวังข้าวอย่างเดียวข้าวอันตรายเขาเรียกว่ามันเป็นอาหารที่ให้หมายถึงข้าวที่ขัดนะผ่านการขัดตัวนี้ขัดข้าวขาวครับใช่อันเดียวกันครับขัดสีก็คือขัดเอาไอ้กากใยธรรมชาติออกไปหมดนะครับข้าวปัจจุบันของพวกเราทุกคนนะครับผมเหมือนกันมันเหลือแต่คาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวครับมันทำให้ใช่เปลือกจมูกข้าวเปลือกข้าวจมูกข้าวแล้วก็ลำนะครับพวกนั้นนมถั่วเหลืองมีน้ำตาลไหมครับก็มันก็น้ำตาลครับแต่ทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดสมมติว่าเราร่างกายปกติกินไม่ให้เกินครับก็กินของปกติไม่ให้เกินก็ผ่านแล้วครับถ้าผมเป็นคุณเจมส์ใช่ไหมผมจะทำยังไงถ้าผมเป็นคุณเจมส์ในตอนนี้ผมเป็นสมมติว่าผมเป็นโควิดแล้วกำลังหายใหม่ๆผมจะกินผักแทนข้าวผักรวมแทนข้าวผักสดอันที่สองไม่ใช่ผักเป็นหลักนะครับอันที่สองคือเนื้อติดมันเนื้อสัตว์ครับเนื้อปลาสัตว์ทั้งตัวเครื่องในสัตว์เหมือนจิ้มจุ่มเหมือนเนื้อย่างแต่ย่างเองนะครับย่างแบบลมร้อนก็ดีครับอันนั้นดีไอ้หม้อลมร้อนนะครับหม้อมันเป็นหม้อกลมๆสมมติว่าเอาเนื้อสเต็กเนื้อแผ่นหนึ่งเข้าไปวางแล้วก็เอาฝาปิดข้างบนแล้วก็เสียบไฟฟ้าแล้วก็เปิดอุณหภูมิมันก็ Correct. And just as our little friend said, I might say something bad about the church at any time. When a non-believer steps onto holy ground, the result is never pretty. I have never received the favor of the gods. มันใช้หลักการทำงานของอะไรครับมีไมโครเวฟมีลมร้อนแล้วก็มีอินฟราเรด That's enough about that. While we've been chit-chatting, โอเคถ้าเป็นลมร้อนก็ดีครับดีได้อยู่
Then we'll just go in ครับ ourselves and ask อื around. ม I should warn you about one thing. Don't go mentioning กิน the สเต็ก defiled ครับ statue inside the cathedral. The Church of Favonius wouldn't ignore the matter of the statue. But if they rashly also แน่นอนอยู่แล้ว meddling in the คุณเจ affairs มส์ of เร็ the ว abyss เร็วอยู่แล้ว usually doesn't end ดีมากเลย แต่ว่าแต่อันนั้นไม่สำคัญหรอกน่าจะสำคัญที่เพลินมากกว่า เล่นสนุกเพลินใช่ใช่ใช่ เอาจริงๆแล้วมีค่ามากเลยเอาจริง Is there time for เอา a จ quick ริงๆนะ snack? I'll whip one up in no time. ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาจริงๆในความคิดผมคือคุณเจมส์อยากอยู่เงียบๆผมเลยไม่รบกวนเรื่องพวกนี้ แต่คุณเจมส์พูดอย่างนี้เข้าใจแล้ว โอเค หาทางก่อน ยังพยายามอยู่ น่าจะไปอยู่ที่ตัวคุณเจมส์อะครับ เดี๋ยวช่วยกันดีกว่า น่าจะเข้าไปที่การตั้งค่าครับใช่ ใช่ครับ เสียง ยกดัมเบล อ๋อ ครับ ก็มีครับ การทำลายกล้ามเนื้อที่อ่อนแอแล้วสร้างกล้ามเนื้อใหม่ตัวนี้ก็มีส่วนทำให้อยากกินทุกอย่างเหมือนกัน ตอนที่อยากกินทุกอย่างในตอนนี้ของโบเจนต้องเอาข้อควรระวังเลยนะ อยากกินอาหารขยะเด็ดขาด นั่นแหละครับ อาหารขยะ ใช่ครับ ภาษาอังกฤษและภาษาไทยขยะก็น้ำตาลกินได้นิดหน่อย น้ำตาลแป้งก็คือข้าวขาวครับมาม่าอันตรายมาม่าใช่ไหมครับมาม่าเป็นแป้ง 50% เป็นน้ำมันปาล์ม 30% แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเครื่องปรุง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือน้ำมันปาล์มอยู่ตรงมาม่าอยู่ตรงบะหมี่สำเร็จรูปโทษทีครับไม่ใช่มาม่าบะหมี่สำเร็จรูป น้ำมันปาล์มคือตัวอันตรายมากเลยนะครับโอเคไม่ควรกินเลยครับ คุณเจมส์ครับได้ยินอยู่ใช่ไหมครับโอเคออกกำลังกายเนาะโอเคก็คือเคยได้ยินข่าวคนกินมาม่าตลอดไหมมันอร่อยก็กินมาม่าตลอดเด็กน้อยวัยรุ่นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับกินมาม่าอย่างเดียวเราได้ยินมาตลอดใช่ไหมครับว่าตายคุณเจมส์เคยได้ยินไหมครับมีนะครับหนักอยู่เยอะอยู่ครับกินมาม่าแล้วตายหมายถึงกินมาม่าเป็นหลักนะครับนั่นแหละครับมันมีกระบวนการอยู่ทั้งแป้งกับน้ำมันปาล์มนะครับ 70-80% เนี่ยไม่มีประโยชน์เลยไม่แนะนำแต่ว่านานๆทีแล้วเราก็แข็งแรงเอาเลยเต็มที่ครับไม่มีปัญหาแล้วก็กินไม่เกินหมายถึงถ้ากินเกินก็ต้องงดมื้อต่อไปให้มันย่อยให้หมดสมมติว่าเราไม่กินใน16ชั่วโมงใช่ไหมครับร่างกายเราก็จะจับกินหมดจับกินของไม่ได้อนุมูลอิสระครับสวัสดีครับคุณ LNO คุณ LNO ชื่อว่าคุณบอลครับความไวของไมค์กำลังหาทางเปิดเสียง Discord เข้าสู่ไลฟ์ครับเปิดใช้โมบายก็Is there time for a quick snack? I'll whip one up in no time. ทำได้เลยครับการเข้าถึงแน่เลยครับมันต้องให้อนุญาตก่อนนะของพวกนี้ต้องอนุญาตปิดไว้หรือเปล่าครับทุกคนปิด
ปกติมันเข้าเองเลยนะ Discord เข้าสมมติว่าผมไลฟ์สตรีมผ่าน PS5 แล้วก็ผมอยู่กับคุณเจมส์อย่างเงี้ยอยากได้เสียงคุณเจมส์เข้าครับทีมซิง I can't decide whether pyrosines taste better with salt เน้น and อีโม pepper or เคลื่อนไหว garlic เส and มอ herbs. เสียงอันนี้ไลฟ์ด้วยเหรออันนี้ไลฟ์ด้วยอะไรอันนี้ไลฟ์ด้วย PlayStation ครับ PlayStation 5ครับ Is there time for a quick snack? I'll whip one up in ใช่ no ครับ time. คุยกับคุณบอล LNO ครับคุณเจมส์ฝากขอบคุณคุณบอลครับ ครับ คุณบอลถามว่าไลฟ์ผ่านโปรแกรมอะไร PS5 มันล็อกมาเลยครับ กดปุ๊บมันก็ไลฟ์ให้ได้เลย ไม่ได้ผ่าน PS5 เลยครับ โดยตรงครับผมเปิดแอร์เท่าไหร่นะครับ20ผม28กับ27ร้อนมากก็อาจจะ26แล้วแอร์ล้างบ่อยไหมครับ กี่เดือนกี่ปีครั้งล้างเองด้วยนะPS5 แล้วนี่คุยดิสด้วยอะไรครับ หรือว่าใน PS5 มันมี PS5 คุย Discord ด้วยมือถือแล้วให้ Discord มือถือขออนุญาต PS5 ใช้ยกเสียงมาที่ Discord มือถือก็คุยปกติด้วยอุปกรณ์ของ PS5 ครับปกติแต่ว่าเหมือนเราเชื่อมโยงกันทุกแพลตฟอร์มครับเหมือนผมกับคุณเจมส์อยู่ด้วยกันจริงๆนะไม่เหมือนเราเล่นคนละแพลตฟอร์มเลยนะไม่เหมือนใช่นะเนี่ยนะผมไม่ได้มองว่าเล่นอะไรผมมองว่าเล่นด้วยกันเนี่ยครับครับ If there's nothing better to do, we could go foraging for ingredients. อยากได้ PS5 Pro PS5 8-9 พันมีไหมครับคุณเจมส์ใช่ผมจะซื้อมาให้ทีมงานเล่นด้วยกันกับพวกเรานี่เนี่ยแล้วนี่ทำอะไรกันอยู่ครับคุยสารทุกข์สุขดิบครับนี่คือเป้าหมายของพวกเราเลยเป้าหมายหลักเลยนะใช่ไหมคุณเจมส์ Can't decide whether นี่ pyrosines เลยนะ taste ชีวิต better with salt คุย and สารทุก pepper ข์สุข or ดิบโน่น garlic นี่ and นั่น herbs. การวางแผนชีวิตอุ้ยให้ธรรมดานะ
กำลังเข้ามาดูไลฟ์สด Discord ของคุณมูลลิน่ารักจังอ่ะอันนี้คืออะไรนะครับ อืมเทิร์นเบดแน่เลยใช่ไหมครับเทิร์นเบดว้าวว้าวว้าวฮะเดี๋ยวผมกลับเข้า PS5 ก็ นี่อยู่ในมือถือชิซักเข้าไปที่ PS5 คุณ LNO คือคุณบอลโอเคมีใคร อืม Is there time for a quick snack? I'll whip one up in no time. ครับ PS5 ไม่ มันใช้โปรแกรมอะไรไลท์ใช่ไหมครับเนาะผมก็ไม่มีความรู้เหมือนกัน ใช่ครับนั่นน่ะเนี่ยกดปุ่มเดียวครับครับ คุณคุณมูลลิคุณคุณมูลลิเล่นอยู่ใช่ไหมครับ PlayStation นานเห็นไหมครับคุณเจมส์คุณบอลครับนการตั้งค่าห้องรายการสอนทับกิจกรรมOn a merry night. Hi, how have you been? Do you need anything today? But I should first. It seems she hasn't realized. Oh, we're here to ask some questions about something. Of course you wouldn't know anything. Huh? You're here to ask about that old. A long time ago, nearly every member of the church joined the search for it. But it was in the church's records, as you might assume. This incident has been called the last statue of the seven. Of course. Nothing? So do you have any other Sorry, Barbara, but we can't tell you about the statue we saw just yet. Like Dane said outside, it's for your own good. Other strange stories? I'm not sure. Let me think about what other unusual incidents are in the church's records. Oh, the tyrant's final fury? No, that's from another time. Probably unrelated. The tyrant's final fury? โอเคครับ Oh, this refers to a time of great danger that engulfed old Mondstadt, the place now known as Storm Terror's lair. Many, many years ago, there was a time when balls of fire would rain from the sky whenever anyone approached old Mondstadt. Balls of fire raining from the sky? How terrifying!
people at that time believed it was a curse laid down by the god of storms, so they referred to it as the tyrant's final fury. This strange phenomenon continued for about a year. No one was ever right. Like perhaps it was something else anyway. It's okay. There's that pointless... Oh, Rosaria, it's you. If you're looking for the Knights of Favonius, they're busy with those monsters again. Those monsters that tried to attack... Wasn't that the Abyss? Indeed. They're gathering in Wolvendom, causing great unrest among the wolves. Could it be that the Abyss Order is targeting the spirit of Lupus Boreas? As for what purpose, I can't say for certain. Master Jean has already headed off to Wolvendom. I must also begin to make a move myself. I'll go as well. Master Jean said you should stay at the church and continue your work with the clergy. But you're also a member of the clergy. Right. We'll go give Master Jean a hand. Oh, okay. If the honorary knight will be there, then... But please, everyone, be careful. May the Animal Archon protect you all. If there's nothing better to do, we could go foraging for ingredients. What should I get to take back to Lily? Interesting. Report it to the church. I see. This could very well have some... But what is the Abyss Order going to Wolvendom for anyway? Are they looking... No, that's not likely. Unlike Osile, who was just... Today, it is just his... The Abyss Herald may just be targeting this... Rain outlines your fate. No, my sword! Nice and spicy. Don't blink. Race you. The Abyss Order! Don't underestimate the enemy. Let's take them now. Outlines your fate. Speed of light! Hey! Into the fire! Swift and merciful, submit for judgment. Eat this! Ring cutter, no, my sword. Nowhere to hide. Forth, my blade. Whew. There sure are a lot of enemies around here. The closer we get to the target, the more enemies there are. Fits the Abyss Order's style.
I'm not going any further. Huh? Why not? Is it because you're afraid of fluffy animals? It has nothing to do with wolves. It's because Boreas was an ancient god, yet he willingly became a servant of the Seven. I cannot possibly agree with his actions. I don't desire any interaction with him. Besides, you're the one people like. I'm less likable. There's nothing special about gods anyway. It's just my opinion, but a word of advice. Always be on your guard when around gods. You shouldn't place too much trust in them. But at the same time, don't go too far in the opposite direction. Don't go trying to overthrow them or hunt them down. Even if the god in question... Don't trust them and don't hunt them. That's some awkward advice. Does Dane hate the Seven, or is he protective? Lest I repeat the failings of my forebears, I will tell you one. Huh? What that? นึก Destruction ว่า of มี the อะไร nation ที่ of Canria by the gods. Well, enough chit-chat. We should get back to business. I will... ไอ้ยะ There we go. What a strange ทำไมคุณเจมส์แก่จังเนอะ That's true. ไม่เหมือนพวกเราเลย You also keep at the height of Ascension and Lear. Not the easiest situation. Honorary Knight, Paimon, what are you two doing here? Oh, Master Jean! So อ๋อ glad we found จ you. ริงๆสบายสบาย Rosaria told us that you came here to fight the Abyss Order, so we came to help. Then your help is greatly appreciated. The Abyss Order I just scouted out all of Wolvendom, but I did not see you. Rosaria told me that the Abyss Order and Boreas... What is the connection between them? They just like to cause trouble. Do they really need a reason? The Abyss Order already went after Dvalin. It's not too surprising that they would also go after another one. That is true. Regardless, whether the reason behind the present threat is clear or not, I will handle the situation. Honorary Knight, please go and check if this god's spirit... He does not often see people, but I hear that you have... Okay, be careful. Thank you for your help, Honorary Knight of Favonius. Look! Over there, it's Razor! And the Abyss Herald! You, not welcome here! So, the wolf's wretched spirit likes to raise wild pups now. You claim to be a guardian, yet your once sharp claws have clearly dulled since your days of godly glory. If you serve us, we can restore your divine powers you once held in the past. Lies. Lies. What the heck is this ceremony? He looks like he's in a lot of pain. Oh no! Is this the same thing they did to corrupt Dvalin's mind? Wolves never surrender!
No matter how many times you resist us, your efforts are all in vain. Nice and spicy. A touch of frost. Out of the frying pan, it's Swift and merciful. incoming. Cut to the chase. ครับ From whence you came. ผมฟังอยู่ครับ Don't blink. Hey! ก็อายุก็สายเหมือนกันครับก็รุ่น A touch of frost. You're toast! Rain outlines your fate. Incoming. Nice and spicy. Swift and merciful. End is nigh. Spirit blade. Attack. Speed of light. Nowhere to hide. Booba, get them! Let me weave you a verse. The ceremony was จอยผมมาครับ เสียงดัง อ๋อ แล้วคุณเจมส์หรือว่าทุกคนเล่นคีย์บอร์ดเงียบใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีระบบซับเสียงนะครับ Our grand scheme will not be affected. โอ้ย ของจริง Thank you. You came. Just in time. Human. เพิ่งซื้อมาของใหม่แล้วครับ Boreas never refuses trial, but scary outsider. ร้านอะไรนะ Respect ร้าน trial rules. I too didn't see อืม the trap. Wait, so you mean... Thank you. In the future, my claws must get sharper. You smelled danger and came here? No, we heard about the danger. Besides coming to help, we actually have something to ask you about too. Excuse us, Mr. Wolf God. I pay no heed to the contraptions of humans. It entered into my proving ground by accident, and I mistook it for a challenger. But it could not. I eventually damaged it. By the sounds of it, Yes. ขอบคุณมากครับ อยากได้มากเลยข้อมูลคีย์บอร์ดกับเมาส์คุณเจมส์สอนแล้ว ได้จากคุณวันนี้ละต้องใช้ของมีราคาใช่ไหมครับ God, it was stronger than even many who wield vision. ผมไม่ครับ ไม่มีความรู้ด้านเมาส์คีย์บอร์ด hey, didn't we hear this somewhere else recently as well? Anyway, this Wow. sounds like the first, but in this story, it was... Don't know. But พอใช้คือ 1,000 ขึ้นเนาะใช่ไหมครับ Yes, you were a big help. We need to keep investigating. ดิ้งครั้งหนึ่ง The Abyss Herald may have left, but the Abyss's forces are still attacking. yes, I smell more danger. You too. Also, be careful.
Well, that was some good intel. Quick, let's go tell Dane. ตายเพราะตกเหวใช่ไหมครับ โอเครู้กันเหมือนกันนี่ทำอะไรนี่สเตมิน่าหมดใช่ไหมครับอืมDane, there you are. Did you see Master Jean? I saw her, but purposely avoided her. As both the Lion Fang Knight and acting Grand Master, she naturally would have some reservations towards me. If I'm not careful, one day I may find myself becoming the object of one of her investigations. But back to the matter at hand. I defeated some of the Abyss forces, but wasn't able to gather any information. Did you have more success? I see. Well then, we can more or less figure out where the first field tiller ended up. Huh? Really? Just from the Lupus Boreas story? That information combined with a more comprehensive analysis. For example, the old story you told me you heard in the cathedral. Exactly. The strange story told to you by that young sister, long mistaken to be a curse rained down by a deceased tyrant. Ah, Paimon gets it. So the tyrant's final fury was really just missiles fired from the field tiller after it ran from Wolvendom. After it was damaged in the fight with the Wolf of the North, it must have wandered into the ruins of Old Mondstadt and stayed there. Then, whenever anyone got close, pew, pew, boom! It would fire a ton of missiles at them, until one day it finally broke down for good, and the fireballs stopped raining from the sky. Back then, the people of Mondstadt hadn't seen many ruin guards before, so they came to interpret it as the tyrant's final fury. It looks like we need to make a trip to Storm Terror's lair and comb the entire area. What do you mean? Huh? Oh, Paimon remembers too! We saw... เดี๋ยวผมปิด PS5 ปิดระบบห้องก่อนนะครับปิดไฟผมจะไปเปิดแอร์ใหญ่อีกตัวหนึ่งครับสลับแอร์มีแอร์สลับ สลับแอร์